Simadi mangdasu lengsin duna laibiriba imasing inglaba matam thenglaba asibaw na lengsin duna laibiriba imasing yengjaraga aina di santok sakraba isaini tasengmadi layo kraba wazari baktom bisna sarama wazasina sakpiramba aduga layo kraba waza bi jenta kumar sarma wazasgi lyrics amadi compose ta thambiramba isaini adubu aina nauna tamna season 2 da santok saduna mayam da khusina sakraba isaini isai simadi mangda lengsin biriba ahalaman singi yengjaraga isai sima kudol tamjage aduga aigi last number da thabal chongminaba yaba isai mayam puna thabal chongminaba yaba isai kudol tamjage check divat happy check check hello hello check check aduga isai simasu aigine sida mayum panbiripi aigine lokesori aigine ki family da jo especially isai sima dedicate tawjage
number simadi thamal gita thada saksagi bisai ni ai gisal sangita sumkham mahak loinana adubu naito moina sei sei kudol tamjaram ge langbo pambiri bai sinau sing especially dedicated tawjage aduga ek silakai sidagi ai kagulapi na su ai gi aina mahak na butokpa album amakak warunu nang haiduna saksagi bani sei simasu ai ngasigi oina di kudol tambagi tanjadu lai jadre kagulapi na sungakpi gani ayaro be sei sisu kagulapi gi family ai jabatare amadi kagulapi masada specially dedicated tamjage
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.